Ырӑ кун пултӑр! Паян ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ, Чӑваш чӗлхи кунӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн тӑван чӗлхи пур. Эпир, чӑвашсем, чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхи пуррипе чӑваш халӑхӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн чӗлхе нацие пӗлтерекен паллӑсенчен чи кирли, тӗп палли – чӑваш чӗлхи чӑваш халӑхӗн наци пуянлӑхӗ пулса тӑрать. Чӑваш Республикин Аслӑ Совет Президиумӗн 1992 ҫулхи апрелӗн 9-мӗшӗнчи постановленийӗпе килӗшӳллӗн ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекенӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун. Эпир Чӑваш чӗлхин кунне уявлатпӑр. Иван Яковлевич Яковлев ҫапла каланӑ: Чӑвашсен 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах. Юрӑ-ташӑ ҫынсене кулленех пулӑшса пынӑ, пӗр-пӗринпе хутшӑнтарнӑ, кӑмӑл-туйӑма ҫӗкленӗ, ӗҫре вӑй-хал хушнӑ. Эпир те сирӗнпе паян пӗр ҫаврӑм юрӑ юрлар.